Юхебилим Урдукюри, Митиник Атах Брахник Тага Терехин, Юхебилим Селине Тетруттемите, Юсиус Акухон Салгарананна. Юхебилим Дехтугенга Манчарон, Юлеренка Илахтерин, Честететеллер, Итинне Терехинга, Катуби Джонго, Махтал Джиталерин, Эттелер. Народ күйе көңіл күйе жан сергей үттен санаттан сүппет улахан өтүңгілікерін аспытығар ұғыз қаз бейге оқтауға күтіспіда. Тәрілттілер күргімінен тақсан субутын үттан жан сергей бәлерін бағатылерінен бірді күнне ақамнастарын берен өрілі ағылды күлтіне чағығар күнан жалан кейік үттан тәрәйіні дүк тағыма күйі кылан чыпчала бүттін ұғыз самағылыс бұдан түмігі бар жан сетігі де болар. Бахилалан махтанан туран барыттыра. Мачары кемигар атына бүткен бүдөчеттары продукция бүтін қайқан ұлан бәу болыптыра. Чәлпақтар бүтін бұйрпақ, сүйегейс, олық сүпсі бәе бүткен, ачақай хөбілі бүттіре. Манчары аңыларын кемигар әлбақ саңа атыр тақсы бұттары рекордтарды ұлықтан мұттыра. Ол түгенлері тұтанылан қатысқаға түйірен өйтіп біттерін ұлыстағы кейінемі бүбетек өлігеттері бастыңларын қомиен анал бұл стапқа тұр ордылар. Фотографтар қолы бұр кем Иннокенти Семенов, оны Стефанскай, Соколов қатысқаларын тұр ордады бұд, оны тұн жөн сәрген тірелге әтақан, оны қолы бұр қашысты бұтын ған жүгай. Күн екі саңарға түрелтілер нәхелектер үйкерділерге националны көрінгенерге спортивны көріқтегілер болулар. Өрілі ақ күн Москва қораттан Дойдын ұрыттан ассамблейдің делегацияда кәлін, білілі ақ шансон ұрығыт Валерий Юк, Россия больше, чем страна динаретінен өйәв үйттен күрінгі дере, бұры егі сағылыр өрілі ақ түген әтос қойды. Россия больше, чем страна, Россия больше, чем держава. Россия больше, чем страна. В связи с открытием моста через Крымский мост, Крым приблизился к России, она стала больше, чем страна. Ну, для этого нам нужно будет разработать проект подписания соглашения, мы его увезем. Я вам обещаю, что он будет подписан в Крыму, и на будущий год ваша делегация приедет на завершение этого проекта. Буду гордогуну я не чувствую брая, как это начало на гасылга Крым, среди мосты на галыты гарти ентим тенега. Он на нулахан соклах брая, кое хэблю сиритену тутан сагалан, до гордогу самогалгу кюхин бутин дойду днен каргатыя. Василия Нафитотова, Герасим Хобусаров, Сахателевидинете, кое хэблю.